Saib cov ntaub ntawv, yog lub tsheb Toyota yom. Loos xoom. Noob tso kom yaj me ntsis noob. Es cov tsheb no yeej tsis muaj kab ces los? Yeej muaj tus, yeej tib lub ko tsis muaj tus kab ces ntsuj ntsuj los? Ua cov tsheb no tsis muaj los? Ua. Kim thaj thab. Tsheb no mas lawv tawm ntawm Nyab Laj tuaj, lawv muab nkag thooj tuaj nrad tas, tab sis nws tawm, nws tsis muag tawm hauv ces nws tsis siv hauv ces nws cia li muag nrad plig zog zog no yom, ces nws cia li xa tawm. Ntawd ib yam li hais tias lawv twb coj los rau hauv, lawv tsis muab xa tawm mus rau sab Nyab Laj xwb puas yog? Nyob rau sab Nyab Laj, tsheb nyob sab Nyab Laj tab sis uas lawv ho tsis tau thooj tuaj nrad, muab nkag thooj tuaj nrad Nyab Laj lawm. Tiam sis lawv ho muab muag rau sab tom no, no mas nws muag sab tom no nws pheej ncig rau ne. Tau nqi ne. Muag tom no tau nqi rau nram Nyab Laj ces lawv coj tuaj muag teb chaws Nplog. Nws khiav tsis kub siv os, teb chaws Thaib cov lawv thiaj li muaj tim no ces mus tsis tau tim Thaib lawm. Ua tsis tham mas ib puas lab. Yog yus ruam no yuav cas mus txog teb Nyab Laj ntawd yom. Ces los ua ntaub ntawv txiav txim siab yuav lub no. Ua ntaub ntawv tag kis tseem nyob ib hnub nag kis lawv tseem ua ntaub ntawv thiab no. Lawv kuj tsis tau ua yooj yim kiag. Yus daus thiab ces yus ua ntaub ntawv nyuab nyuab. Yog koj them ces koj yeej them kiag ces lawv muab ntaub ntawv yus ces mus tab sis mas yus daus thiab ces yeej kim zog. Wb nrog nej xeeb nej los. Kuv lam dag, peb tuaj tsawg leej ces peb xeeb. Kom yus xeeb tib si, tsam hnub yus tsis kam them lawv thiab na. ຂ້ອຍໂອນຊື່ແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍຈະປ່ຽນເປັນຊື່ຂ້ອຍ ແລ້ວເຮົາຈະເສຍເງິນໃຫ້ເຂົາ 10% ຂອງມູນຄ່າຕົວນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າເຂົ້າໃຈ ເສຍໄປນະ. Tseem poob 3 lab nyiaj ua, muab lub tsheb no ua wb lub npe. ຂອງບໍລິສັດນີ້ ເຈົ້າໂທຖາມນີ້ ຖາມລາຍລະອຽດນີ້ວ່າ ຕົວນີ້ຂ້ອຍຊື້ລົດກັບເຈົ້າຂອງເກົ່າເນາະ ເພິ່ນມີປະກັນໄພຢູ່ນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍໄດ້ໂອນຊື່ແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍຢາກມາປ່ຽນເປັນຊື່ຂ້ອຍນີ້ ຕ້ອງເຮັດຫຍັງແດ່ ເຈົ້າວ່າຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວເຈົ້າແນະນຳໄປຫາເຂົາ. ທຳມະດາຄັນເອົາໄວ້ນີ້ໄປ ໂອ້ ຫຼາຍໆໄດ໋ນີ້ ພວກຂ້ອຍເອົາໄປເຮັດເອງກໍໄດ້ນີ້ ແຕ່ວ່ານີ້ຂ້ອຍມອບໃຫ້ເຈົ້າ ເຈົ້າເອົາໄປເຮັດເອົາໂລດ. ຕົວນີ້ມີແຕ່ໂອນແລ້ວຈຶ່ງໄປພົວພັນ. ແມ່ນ ໂອນແລ້ວເຈົ້າໄປພົວພັນຈິງໆເດີ. ບໍ່ແມ່ນວ່າວຽງຈັນໃໝ່ ຈັນໃໝ່ ຕ້ອງໂທຖາມເອົາແຫຼະ ມີຢູ່ນີ້ເດ້. Ua es neb tag kis neb mus ib cas nyob neb au. ມື້ວັນຈັນຈັກໂມງຈຶ່ງໄດ້? ຕ້ອງເອົາໄປອິນເຕີວິວມາ. ມື້ນີ້ເຈົ້າໄປຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບແລ້ວກໍຝາກປ້າໄວ້ນຳຂ້ອຍ. ວັນທີ 25 ແລ້ວເພິ່ນຊື້ກັນໄປວັນທີ 25 ເດືອນ 8 2024 ນີ້ ສະແດງວ່າຍັງ 6 ເດືອນ ແຕ່ຍອມເສຍເງິນ 700,000 ກີບຫັ້ນ ຢ່າມັນໂທຫາເພິ່ນໂລດ. ອັນນີ້ເຮົາເກັບໄວ້ແຕ່ໃບຊື້ຂາຍຂອງເຮົາເດີ ແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເຂົາເຈົ້າອັນນັ້ນລະມາແວ່ໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ຊຸດຊື້ຂາຍເດີ. ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ ໄປທີ່ຢູ່ Es peb coj tsheb mus kiag los. ໄປເຊັນແລ້ວເຈົ້າຈະໃຫ້ຂຽນໃບຂັບເຂົ້າເດີ ຂຽນເຊັນໜ່ວຍເຊັນຫຍັງ Ua kuv tshee tshee, ua kuv tshee tshee thiab os ntwj. Tam no ces ho tshee tshee tsis muaj zog li thiab. ດຽວເຮົາຊິໃສ່ນ້ຳມັນໃຫ້ເດີ ນ້ຳມັນໝົດລະ ດຽວໃຫ້ແມວເງິນໃຫ້ກ່ອນ ບໍ່ມີເງິນກີບ. ຮະ ເຕັມກໍເຕັມ ໃຫ້ 500,000 ເຈົ້າວ່າໃສ່ 500,000 ໂລດວ່າຊີ້ ໃສ່ 500,000 ວ່າຊີ້ ເຕັມຖັງວ່າຊີ້ ຫັກແຄ່ແສນເດີ. ເຂົາເອົາເງິນເອງໃຫ້ ແທ້ໆ ຂ້ອຍກໍຄືພໍ່ແມ່ພາຄ້າພາຂາຍ ເຂົາມາຊື້ຂອງເຮົາ ເຮົາຕ້ອງເອົາເງິນສົ່ງເພິ່ນຄືນ. ອັນນີ້ເຂົາມັກແຮງແລ້ວ ລົດມັກແຮງ ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ເຈາະເບິ່ງດີໆ. ຂ້ອຍຊິແນະນຳເຈົ້າເດີ ເລື່ອງລົດນີ້ຂ້ອຍຈະເວົ້າບໍ່ໝົດວ່າຂ້ອຍຈະເກັ່ງກວ່າເຈົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ. ລົດນີ້ຄັນລົດຮ້ອນນີ້ ເຊີນເຈົ້າໄປຕິດໂລດ ນ້ຳມັນມັນແຫຼກມາເລີຍ ແລ້ວນ້ຳມັນມັນຈະຂຶ້ນ. ຖ້ານ້ຳມັນບໍ່ຂຶ້ນຍາມໃດນີ້ ເອົາໄວ້ໃສ່ນ້ຳມັນ ຫຼືວ່າເງິນເຮັງເດີ ເອົາໄວ້ຕິດລົດເຮັງໆ. ເຈົ້າຊິໃສ່ນ້ຳມັນແລ້ວເຈົ້າຈະໄວ້ເປັນເງິນເຮັງລົດເຈົ້າກໍໄດ້. ຄ້າຂາຍ ລົດໃໝ່ນີ້ກໍຢ່າ ຄັນເຈົ້າຂີ່ໄປປັບແລ້ວ ມັນຮ້ອນໆ ເຈົ້າໄປເປີດ ມັນກໍຕ້ອງຂຶ້ນ ເພາະວ່າປ້ຳນ້ຳມັນມັນປ້ຳ. ສະໄໝຕະກີ້ລົດຂາຍລົດຕາກົບເນາະ ເປັນຫຍັງເຂົາເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງໃນນັ້ນ ລົດຮຸ່ນໃດຫັ້ນນະ ເຂົາຈະມັກເປີດເບິ່ງວ່າມັນພຸ່ງຂຶ້ນ ພຸ່ງຂຶ້ນ. ພວກນ້ຳມັນມັນພຸ່ງຂຶ້ນ ມັນປ້ຳລີດມັນບໍ່ທັນ. ຖ້າລົດເຢັນໆນີ້ ເຊີນເຈົ້າໄປຕິດລົດເຈົ້າຂັບປັບ ຈ້າງຜົມ. ຄັນເຈົ້າຈະກວດລົດວ່າລົດອັນນ່າຈັກຫຼົມຫຼືບໍ່ຫຼົມ ເຈົ້າຖອດຖັງນ້ຳມັນເຄື່ອງ ສົງສາຍນ້ຳມັນເຄື່ອງໄປກ່ອນ ຖອດຂຶ້ນປັບ ຄວັນ ສະແດງວ່າລົດເລີ່ມຫຼົມ. ໜຶ່ງຫຼົມ ສອງມາລະແມ່ນນ້ຳມັນເຄື່ອງເຂົາເຈົ້າແຫຼວ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແນ່ໃຈວ່າຊິເປັນນຳຈັກຫຼົມບໍ່ ຫຼືບໍ່ຫຼົມ ວ່າຊັ້ນຊະ ແລກປ່ຽນຄວາມຮູ້ກັນ. ແມ່ນລະ ແລ້ວເປັນຫຍັງກໍແລກປ່ຽນ. ແມ່ນໆໆ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂ້ອຍກໍແນະນຳໃຫ້ພວກເຈົ້າຮູ້ແນວນັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍກໍບອກແລ້ວວ່າ ຄັນມາຊື້ລົດຂ້ອຍລະ ເຈົ້າບອກແລ້ວວ່າ ເຈົ້າກ້າບໍ່ວ່າລົດເຈົ້າບໍ່ຕຳເປັນປີກແສນສີ່ນະ ແຕ່ຂ້ອຍເບິ່ງ ເຈົ້າເບິ່ງລະຈ້າງລະ ຮັບປະກັນໂລດວ່າພວກເຈົ້າກໍເກັ່ງຄືກັນ ໂດຍສະເພາະຜູ້ລົງໂທລະສັບ ລາວບອກຖືກຈຸດໄດ້ວ່າ ຕ້ອງໄປຈີ້ວ່ານັ້ນວ່ານີ້ ວ່າເປັນສີໂກ້ບໍ່ ຫຼືວ່າສີບໍ່ໂກ້. ຂ້ອຍກໍຮູ້ວ່າເລີຍປະໃຫ້ເພິ່ນຂັບ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຮັກແພງກັນມາ ຊື້ຄ້າຊື້ຂາຍເລີຍ ມັນເງິນ ມັນເງິນ ມາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໄປ ມື້ອື່ນໄດ້ແລ້ວຝາກ. Tag kis rov qab tuaj es ib dua no. Ua koj txiv, wb lam yuav tsheb qub os, cov tsheb tsheb kim dhau, wb tsis muaj nyiaj mus tua peb tsheb, tsis muaj nyiaj ces thiab lawv kom wb, cov tsheb tshiab mas them nqi kim heev na. Cov phooj ywg, yuav lub no na, yuav lub no tab sis tau lub tsheb rau tij laug. Cov tsheb tshiab tshiab ces tau kim kim ne yom, ces lam yuav cov qub no rau ib nyuag phooj ywg thiab. Lub no tij laug ho tau lub tsheb los pov hwm cov niam txiv tub na. Es tsis muaj nyiaj yuav lub 20,000 xwb na. Yeej tsav tsav los mus ces lam xwb na. Tej cov phooj ywg sawv daws los yog them txawm ua ntaub ua ntawv no thaj tsam li tag kis ib hnub mas ces yog ua them yog ua xya lub xyoo them. Koj txiv, tsis pab yuav khoom tod ne, tsheb tawm mus los tsis pab los caij. นั่นนี่ นั่นนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ Yuav lub no. Koj txiv los tuav nim hlob koj txiv. Koj thaij koj thaij no. Koj tim koj me nkawd. Niam tij ne, koj mus thiab, nej peb leeg kiag. Li. Zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Niam tij nej peb plaub leeg kiag. Thaij ntawd. Thaij lub no lauj. Tij laug nkawd, peb mus nrhiav tsheb mus ib ce tim tim tas zog ces yeej tsis duav thiab ces lawv ua nruab ntawd nyuab nyuab thiab yus tsis muaj ib txoj hauj lwm zoo ces lawv tsis pub yus tau finance tau tsis kam na ces los los rau lub resort no ces lawv kuj kam na. Tsheb kuj muaj paib no. Ua, koj tsheb loj lawm, pem no, pem no, pem no. Pib pem no, pib pem no, pib pem no. Twb tsis txawj tsav. บอกเขาสายยันขาจะบ่ถึง อันนี้ก็มีแต่เปิดแอร์มันนี่เด้ อุณหภูมิแอร์นี่ ปรับอุณหภูมิมันซื่อ ให้มันเย็นมันร้อนนี่ก็นี่ แม่น ตัวนี้แม่นแอร์บ่ เปิดแอร์ แม่น เปิดแล้วก็ปิด บ่ ปิดตัวนี้ ปิดนี่ นี่ออฟนี่ ออฟ ปิด โอ้ ตัวนี้ คันจะเปิด เปิดทีเลยก็ได้นี่ โอ้ ตัวนี้บ่ แม่น แล้วเปิดแอร์นะฮะ แม่น ฮัลโหล ໂອ້ ເຮັດຈັ່ງໃດສະບາດນີ້ ເດີຮັບປາກວ່າແປເຂົາຄືມັນບໍ່ແພງຕິ ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາຊັ້ນ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ໄປຫາເຈົ້າ ຫຼືວ່າຂ້ອຍຊິພາໄປກໍໄດ້ ໂອເຄ ນີ້ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ ແລ້ວອັນນີ້ກໍຄືເກຍມັນ ຕົວນີ້ກິນນ້ຳມັນຫຼາຍບໍ່? ອັນນີ້ເປີດແອເນາະ ຕົວນີ້ພັດລົມໃຫຍ່ມັນເລັ່ງ ພັດລົມນ້ອຍນີ້ມັນຄ່ອຍ ໂອ້ ຕົວນີ້ເດ້ ຕົວນີ້ແມ່ນອັນນ່າ ບ່ອນເວລາເຈົ້າບ້ານເຈົ້າເນາະ ໝອກມັນນະ ແລ້ວເຈົ້າກົດຕົວນີ້ ຕົວທີ່ວ່າໝອກມັນຫັ້ນນະ ເຈົ້າ ມັນໜາວໆ ແລ້ວມັນນີ້ ແລ້ວເຈົ້າຕ້ອງກົດນີ້ ເອົາໄຟຮ້ອນ ໃຫ້ແວ່ນ ຂາແວ່ນນີ້ ໃຫ້ອັນລົມອອກນີ້ ແມ່ນ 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 ໂອເຄ ອັນນີ້ໝົດນີ້ແຫຼະ ແລ້ວຕົວນີ້ຄືກັນ ຄືກັນ ແວ່ນສອງຂ້າງນີ້ ໂອ້ ແວ່ນສອງຂ້າງເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງບິດມັນເດີ ອັນນີ້ລະແມ່ນອັນແລ່ນສີ່ລໍ້ ອັນນີ້ແລ່ນສອງລໍ້ ແລ່ນສີ່ລໍ້ ຄັນລົດຄາແລ້ວຈັ່ງບິດມາໃສ່ນີ້ ຕ້ອງຊຸບເຂົ້ານີ້ຈັ່ງບິດ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ແລ້ວມັນ ລົດຄາວະ ຄັນຄາແລ້ວຈັ່ງບິດໃສ່ນີ້ ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັນຈະນີ້ມາປັບ ແລ້ວມັນຈະເຕືອນ ສີ່ລໍ້ບໍ່? ແມ່ນ ແລ້ວຈະນີ້ປັບ ກໍຈະດັບນະ. ດຽວມັນຫາກດັບດອກເດ້ ດັບແລ້ວ ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍນີ້ ສີ່ລໍ້ ລົດຄາແລ້ວໄປອັນນີ້ ແມ່ນ ລົດຄາແລ້ວຈັ່ງແລ່ນມາໃສ່ນີ້ ຄັນຂຶ້ນແລ້ວຕ້ອງກົດຂຶ້ນມາໃສ່ໃດ ມັນແລ່ນໄວບໍ່ໄດ້ ມັນຈະແລ່ນນູດໆໆຢູ່ຊື່ໆໃດ. ຕົວນີ້ແມ່ນແອນີ້ເນາະ ແມ່ນ ຕົວນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ອັນນີ້ລະແມ່ນອັນນ່າ ລົມຢູ່ໃນ ຄັນຢາກເອົາລົມຢູ່ນອກເຂົ້າມາ ຕອນເວລາເຈົ້າ ບ້ານເຈົ້າມັນໜາວແລ້ວ ໂອ້ ເຈົ້າເອົາລົມ ເອົານີ້ເຂົ້າມາ ແຕ່ວ່າມັນເໝັນ ໂອ້ ໄປກົດນີ້ປົກກະຕິ. ຕົວນີ້ເດ້? ຕົວນີ້ມັນແອທາງຫຼັງ. ໂອ້ ແອທາງຫຼັງ ແມ່ນ ເນາະ ຈະເປີດແອທາງຫຼັງ ຕ້ອງໃຊ້ກົດຕົວນີ້ໄວ້ປັບ ໂອ້ ເດ້ ແອຫຼັງນີ້ອອກນີ້. ແລ້ວພວກນີ້ເດ້? ພວກນີ້ແມ່ນລົມຄ່ອຍສັ້ນໆ ສັ້ນໆ ລະບີບຕົວນີ້ ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ ເຈົ້າໃສ່ຕົວນີ້ນີ້ລະກໍແລ້ວ. ອັນນີ້ພວກລົງໂຄນນະ ມັນຈະໃສ່ເຟືອງວາກໆວາກໆ ແຕ່ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໃຊ້ດອກອັນນີ້ນະ. ບໍ່ໃຊ້ເນາະ ແມ່ນ ບໍ່ໃຊ້ ຕົວນີ້ເດ້ ບໍ່ມີຫຍັງອັນນີ້ນະ. ບໍ່ມີຫວາ? ອັນນີ້ສຽບ ສຽບເນາະ ແມ່ນ ລະອັນນີ້ລະແມ່ນອັນນ່າ ສາຍນັ້ນ ລະອັນນີ້ແມ່ນສາກໂທລະສັບ. ນີ້ ສາກໄວ້ລະ. ແລ້ວຕົວນີ້ແມ່ນຈອດເນາະ ຈອດ ຕົວນີ້ ຖອຍ ຖອຍ ຕົວນີ້ມັນວາງ ວາງຫວາ? ວາງແລ້ວສູ່ລົດໄຫຼໄປມາໄດ້. ໂອ້ ວາງແມ່ນຕົວ N ນີ້ເນາະ N ນີ້ແມ່ນວາງ ຕົວ D ນີ້ລະແມ່ນໄປ ໄປ ຕົວ S ນີ້ແມ່ນອັນນ່າ ເກຍກະປຸກ. ຕົວກະປຸກຫວາ? ໃສ່ S ນີ້ປັບ ແລ້ວເຈົ້າຕ້ອງບີບນີ້ບາດນີ້ນະ ຂຶ້ນ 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 ແລ້ວລົງ ລົງເອງ. ບີບຕົວໃດ? ນີ້ແຫຼະ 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 ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ມີເລກບວກເລກລົບຢູ່ເດ້. ໂອ້ ມັນ ຕົວນີ້ຈະເປັນເລກ ແມ່ນ ເກຍໜຶ່ງ ເກຍສອງນີ້ຫວາ? ແມ່ນ ແມ່ນ. ແລ້ວຕົວນີ້ຕົວລົງບໍ່? ແມ່ນ ແມ່ນ. ຂຶ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ບວກເອງເດ້. ນີ້ຂ້ອຍຊິບອກເຈົ້າ ເອົາ ເຈົ້າຢຽບເບຣກໄວ້ຊະ ຢຽບເບຣກໄວ້. ນີ້ຕົວ N ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່ ເລກ 4 ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າລົງນີ້ ປຶບ ປຶບ ເລກ 1 ພໍເຈົ້າຂຶ້ນກໍເລກ 2 ເລກ 3 ເລກ 4 ມັນມີຮອດເລກ 6 ພຸ້ນເດ້ ນີ້ ນີ້ ເຂົ້າໃຈເນາະ ຖອຍນີ້ນະ ເລກຖອຍ ຕົວ N ອັນນີ້ມັນວາງລົດໄປມາໄດ້ ອັນນີ້ແຫຼະແມ່ນຕົວ D ຕົວ D ນີ້ໄປຕະຫຼອດເລີຍ ຄັນເຈົ້າຕົບມານີ້ແລ້ວແມ່ນເກຍກະປຸກ ແມນນວນເຂົາເອີ້ນນະ ເຈົ້າຕ້ອງລົງ ມີລົງແມ່ນຕົວນີ້ ສົມມຸດວ່າໄປທາງຊັນເນາະ ແມ່ນໆ ເຮົາຕ້ອງໄປຕົວນີ້ເນາະ ແມ່ນ ແຕ່ຄວາມຈິງບໍ່ໄດ້ດອກ ເກຍໂອໂຕ້ນີ້ກໍບໍ່ແຮງລະ ລຳຄານ ນີ້ ໂອ້ ຊິໄປໄດ້ບໍ່ຊຽງຂວາງ ຕົວໃໝ່ລົບນີ້ເດ້ ເອົາ ກໍລົບດີເດ້ ຄັນເຈົ້າບໍ່ຢາກໃຊ້ມື ເຈົ້າກໍໃຊ້ນີ້ ເອົານີ້ ລົງ ລົງ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ລົງເດ້ ອັນຕະລາຍ ເພາະວ່າມັນ ລົດເຮົາຍັງສະຕາດຢູ່ ງ່າຍໆໜຶ່ງ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ກໍພວກໄຟ ແຕ່ແລ່ນຕົວນີ້ລະພໍແລ້ວເນາະ ແມ່ນໆໆໆ ແມ່ນ ນີ້ເນາະ ເອົາເຈົ້າເອົານັ້ນອອກ ເຈົ້າເອົາຕັງເຂົ້າໄປແລ້ວ ເຈົ້າລອງຂັບເລີຍລົດ ເຈົ້າຊິຂັບເລີຍຫວາ? ກໍຂັບໄປເລີຍ ນັ້ນແຫຼະ ຂັບເອົາຕັງອອກແລ້ວ ຂ້ອຍຊິບອກເຈົ້າບາດນີ້ ເຈົ້າຕູ້ຕັງ ເຈົ້າວາງໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ກະແຈນະ ມັນມີກະແຈນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງຢູ່ແລ້ວ ເຈົ້າຕູ້ຕັງເຂົ້າໄປກ່ອນ ບໍ່ ມັນເປັນບລັອກໄຟຟ້າ ຍູ້ໄປ ບໍ່ ອັນນັ້ນບໍ່ຖືກ ມີຕົວສະໄລດອກ ຊິເຈົ້າເລຍ ເຂົ້າໄປ ຈັດການ ເຈົ້າເປັນຜູ້ດີ ຜູ້ດີບໍ່ຊ່ວງນີ້ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ດີຫວາ ດີຫວາ ໄດ້ບໍ່? ບາດນີ້ຂ້ອຍຊິບອກເຈົ້າ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງເຮັດຂານັ້ນ ເຈົ້າຂາມາຕັ້ງເບິ່ງນີ້ ມີແຕ່ເອົາຕີນເຈົ້າໄປໜິກໄປໜິກມານີ້ ແລ້ວຈົບ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍບາດນີ້ ຄັນເຈົ້າເອົາຕີນເຈົ້າໄປຢູ່ຫັ້ນລະ ເຈົ້າຊິຫຼົງບໍ່ ເວລາເຈົ້າພໍແລ້ວເຈົ້າຊິປັບ ເຈົ້າຕ້ອງເອົາມາໄວ້ນີ້ຕະຫຼອດໂລດ ຕີນເຈົ້ານະ ເດີ ຖືວ່າຈົບກັນ ເກມນີ້ນະ ໂອເຄ ມີແຕ່ແນວນັ້ນ ເກຍໂອໂຕ້ຄືຂ້ອຍເວົ້າແຫຼະ ເຈົ້າຂາເຈົ້າມາເຊື່ອມ ແລ້ວພວກນີ້ເດ ຍັງພວກນີ້ເດ ໂອ້ ນີ້ລະແມ່ນລົບອັນນີ້ມັນ ນີ້ເດ ເຈົ້າຈະຕັ້ງຄ່ານີ້ຂອງມັນຊື່ໆ ມັນບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ລະແມ່ນອັນນ່າ ອີໂຄ ເຈົ້າຕ້ອງບີບໃສ່ອີໂຄນີ້ ເຫັນບໍ່ ອີໂຄນີ້ແມ່ນໂໝດປະຢັດນ້ຳມັນ ແມ່ນ ມັນປະຢັດນ້ຳມັນ ອັນນີ້ແມ່ນດິບລັອກ ນີ້ລົດ ເວລາລົດຄາເຈົ້າກົດນີ້ກໍໄດ້ ແຕ່ຄວາມຈິງເຂົາບໍ່ໃຫ້ກົດດອກ ລົດຄາ ແມ່ນ ແບບມັນແລ່ນນະ ມັນແລ່ນສະໂລ ພວກເຈື່ອນພວກຫຍັງນີ້ກໍກົດນີ້ ບໍ່ກົດມັນກໍບິນໄດ້ ອັນນີ້ໂໝດສະປອດ ແລ່ນໄວ ເລີ Peb mus nraus cov tsheb tshiab tshiab ces lawv hais kim kim ces ua siab los yuav tus qub no xwb lawm. Nej cov saib los hais mus nrog wb nyiam, yuav lub no coj los pov hwm yus. Ntshaw ces yuav lub no coj los ua tsav nyiaj. Nws ntshaw ces yuav coj los rau nws caij thiaj li rau siab khwv thiab na. Ua, nws twb tsis paub li, puas tsav laiv pais tim nroog na. Laus Tswv, zoo no koj aib caij puas laiv? A na, a na, mas ni. Au, koj mus qhia nws ib pliag. Txhob ua siab tawv qhawv txhob ntshai. Yog koj nrog nkawd mus thiab mas. Xyaum tsheb no, twb tsis tau txawj tsheb li ne. Ui. ຂັບແຕ່ເກຍ ໄດ້ແລ້ວ Ua, pais kiag ntag. Ua, pais ntag. Yuav tau tsheb los tsis paub dav tsheb. Koj tso lub es tom no ne, los koj tso lub es tom no ne. Ua, koj puas tau txoj tsav? Maj mam koj txhob, koj txhob tej niag mos hab li no. Tos me, tos me tsheb cav los pem. Tsis tau txawj li. Es yuav cas hla lawv kev. Ub, tseem muaj tsheb los coob coob. Teeb cai zoo na. Tus qhov leej ko mas koj tso plhuav li no, nws yeej mam laim nws mus li os. Koj maj mam tsuj xwb, koj tso tus koj ces nws yeej mus nws li no. Ces yog tias koj xav mus ceev ces koj mam li tsuj qhov leej xwb. Qhov leej ko mas koj tsis tshua tsuj no lawm. Tsheb los coob dhau, tam no tsheb coob heev os. Mus no roj roj es, maj mam mus qhov tsheb coob coob kuv mam li hloov koj. Tsheb los nrad. Mam mus li lauj, mam sib txiv mus li, yog koj yuav tos tsheb tsis laib li os, hauv yees no na. Maj mam, mas kom cov pem no los sib zog soj soj, mus kiag xwb ntag hos. Ib yam no ces yog koj maj mam txiv tsheb los nrad coob dhau thiab. Mus tsis laib li as. Maj mam mus siab ntev. Txhob tsuj ceev ceev. Tsuj qhov leej li. Koj maj mam yoog koj lub tsheb mus xwb. Koj ntsia, maj mam, txhob ceev ceev. Tsis tsuj qha li os, koj sab tom nyob twj ywm kiag na. Koj kov sab tom no txav mus txav los rau ob tug ib yam li. Koj tus qhov leej koj tsis tsuj li lawm na. Yog khiav qab qab no na, koj tsuj tus npej nkaus xwb, nws yeej, koj leej tij nws yeej mus nws li. Koj tsuj tsuj tus ntshai kawg. Tsuj qha tsis pub qha koj sub lawm. Pais li, pais li. Koj txhob kov tus qhov leej kiag xwb mas, yog nres yog mus kev maj mam na, koj txhob kov qhov leej kiag mas. Koj tsuj tib tug qha koj tso ces nws yeej mus li na. Txhob mus mas. Txhob mus ze lawm. Thaum koj nres ces koj muab ua rau tus phim no, es no na, rau tus es no los tau. Thaum nres no, nws thiaj tsis ua cas. Es thaum yuav mus yuav mam rov qab nkag. Yuav mus ces rov qab tib thawb na no. Nws thiaj tsis ntau lais, xws li tias koj thaum koj tsis nco qab koj tshem sab ko taw na koj na, nws thiaj li tsis teb. Txhob hais lus, qhia phob tsav tsheb na. Nyob hoom. Txhob kov lawm. Xij nyaj koj puas tau paub na? Ub, au tswv nkawd yog nkawd mus tsev, wb ob leeg lawv qab cas. Ces cas mam mus, yog kev tsis muaj tsheb mam mus. Nws muaj xi txawj nws twam li no tias muaj tsheb los tom qab os. Qhov daj daj ntawm, qhov daj daj ntawm iav no ces yog twam nws muaj tsheb los tom qab. Nkag pem no, nkag hoj ntawd. Maj mam, nkag kis, maj mam, nkag kis ntawm ko. Nkag rau tus en tso. Ib tso qhov twg? Ib tso nws muaj ib lub pum. Qhov twg? Nyob sab tom ko, nyob hauv ko. Ub, tsis nco qab hais noog nws ne. Đấy, bò. Kom nws los saib ho. Hả? Qhib qhov rooj rau nws. Tsis paub lub tsheb. Ces koj tsis rau kom puv kiag. Rau 500. Rau tes thaam los tau, rau tes thaam thiaj tsis laib nkag ntxiv mas twb mus tsev ne. Los, rov qab rau ntxiv. Tab laj nres os, yus twb tsis keej tsheb. Npij tes thaam li. Lawv tsis nyob. Rau lub tod tab sis nws los, nws los rau 500 ces mam npij kom tes thaam seb li cas. Lub tod tsis hu lub los? Yog, 969 ne. Lub no na. Yog twb rau tas ntag. Nws los ntawd. Hais mas. Hais mas, hu mas. Hais mas. Xaij tes thaam lub. Xaij tes thaam. Cau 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 cau. Rov qab tshee cuag li thaum nyuam qhuav mus yuav lub hais lawv. Lub no tsis muaj npij ne. No mas nws muaj ib lub pum no ces koj rab no, cov tseem qhib yam no. Ntag. Tab sis nws muaj nyuam option. Cov Ford ces nws tsis ua koj, Ford ib yam muaj ib lub pum. Tseem muaj pawg lug no thiab. Kuj mus ntawm Nyab Laj, kuj no yog pom tseg. Ces tsis paub ntawm Nyab Laj. Cov no noj roj loj yam hais luaib as. Los loj dua na. Hais luaib los, no loj dua. Twb tias yuav lub noj roj me ces yuav lub noj roj loj zog. Txawm hais luaib mas caij pab yam heev. Thiab cov no mas nws pab loj dua, nws lub thaam roj loj dua. Hais luaib ne. 1 lab tawm. 1 lab tawm. 8 xees thiab. Nws tseem ua ntxiv. Ua kom tau 9 xees. 1 lab 4. 1 lab 4. Es qhov roj yog qhov twg na? Qhov roj es roj tag roj tsis tag ces paub. Qhov ko los. Tas ces txav tod lawm. Lab 4. Koj tib pib koj nws khiav nws. Rov qab los rau tus phim pais li xwb. Nres mas txhua txhua thib mas koj tsum kag rau tus phim no. Tus phim los? Tus N no. N no. Yog nres xuaj qhau ces nres rau tus N no. Koj nres kiag lawm ces tus phim. Xi nyas mas. Tsis ua cas, yus mus yus sab. Tau nyob tsheb los. Koj txhob mus ze lawv pob tw os, cov tsheb no na. Tsis zoo tsheb kiag. Tsheb no phoo mas lais txhav zog cov D-Max no yom. Ces yog koj tsis tau swm xwb. Mas txam txim txam pas li. Tau coob los li os. Tau me thiab coob li os, tsam no lawv los hauj lwm los thiab los mus tsev thiab. Tau me. Txiv lawv nres. tsav cov niag luab yus kuj tsav laib thiab sav, tsav tej no tsav. Koj tsav teb teb xwb, koj tsav li ob hnub ces koj lwb. Chim no ces caij caij rov qab los txog ntua ntawm chaw pw os. Zoo kawg li os. Koj puas xyw ib suab na? Yeej tsav kiag los swm ces kuj tsis ua cas. Thaum yus nyuam qhuav no mas yus yeej ntshai kawg rau qhov yus tsis tau tsav dua cov tsheb no ne. Tab sis yog tsav kiag ces kuj zoo kawg thiab mas. Tuaj cav mas. Tuaj cav mas. No xwb los? Ces lub no yog dab tsi? Lub no yog lub pav pav iav. Ob daim iav no los? Pas tas peb los peb tsis txawj qhib roj li. Los mam qhia tias qhib qhov rooj, los tias lub tom no no. Kuv mus nias lub no tsis yog los? Lub koj yog, xyov yog dab tsi thiab. Lub no yog lub koj xav sensor na. Lub sensor piv txwv tias cov sensor no ces koj yuav luag chwv tsheb ces nws. Los. Tsis nrov li. Tawm no. Li ob niag me nyuam nyob tod. Tsis yog, lub no lub sensor ntawd. Cas nkaum qhov khiav tid los xwb kub cuag ne. Lub pav, lub pav saib cov no. Lub pav yus saib cov kooj as. Cov log. Saib tsheb, ua ntej yuav mus yus saib no na, saib seb nws puas muaj dab tsi khij khuam yus, ces koj mus na. Lub pav yog. Koj xav saib ob lub log yog, cov koob ntawm ob lub log. Yus saib uas ntawm koj tom hauv ntej, tom hauv ntej. Cas muaj ib qho dub dub no? Saud, saud twg? Qhov saud. Tsis yog, cas ho tsis pom niam ntxawm. Daim iav saud na. Cov koob loj qha neb no saum saum lub ru tsev ne. Tom no tom qub qub qab no, tom no, qhov no sab tod, qhov no tom hauv ntej. Koj twb pom lawm ne, qhov tom ntej nws thiaj li txiav lub mus ntawd. Li no xwb, tag kis yog neb mus lawm wb yuav ua cas paub ib. Koj sim mus tod. Mus ze ze lub sensor. Mus ze sensor. Koj mus tom cov twg ho? Mus tom cov twg ho? Tom cov twg muaj mus ze lub pob tom sensor. Sim kaw kiag lub tso seb. Tsis yog lawm. ntshaw dhau ces yuav kiag tau raug lawm. Tsis ua lub kiag. Qhov muag puas ciaj, qhov muag taw lub twg? Au tswv thab, koj tsis mloog kom au tswv qhia es taw qhov muag tsheb taw lub twg? Ib yam los. Lawv nej puas nrog nyiam thiab? Koj txiv, koj ntshaw yuav kiag laib koj puas zoo siab? Yus lub neej yus los tas li no, kom tau kiag lub mus ib tog hauv hab twb tsis laib, tab sis kuv yuav laib lub mus ob no ces lam. Rau siab ntso khwv nyiaj them. Xya lub xyoo saum no them kom tag. Txhob ua li Ntxhoo es them txog tom kag rov qab muaj muag mus them. Twb ua xya lub xyoo them rau Nplog na, es Nplog kuj laij nyiaj doj npiab thiab, siab tsawv nyob. Tab sis mas nws ntshaw ces yuav rau nws kom muaj nuj nqis them li thiaj rau siab khwv yog. Yog yus muaj nyiaj ib lub xyoo no yog yus khwv tau ces yus tuaj ntxiv tuaj ntxiv los lawv yeej kam thiab na. Koj tuaj ntxiv ces lawv mam muab txiav muab txiav na. Yog yus khwv tau ib yam li tias yus khwv tau npaum no, lub xyoo no yus them, yus xav muab them li tias npaum no rau lawv kom lawv txiav yom, ces lawv yeej kam thiab. Yog tias yus muaj nyiaj, yus khwv tau nyiaj, nim no li plaub tsib xyoos saum no los yog ob xyoos peb xyoos los yog ib xyoo na lawv hais, yog koj muaj nyiaj koj tuaj ntxiv tag los lawv yeej kom yus ntxiv tag rau lawv. Yog yus tsis muaj los ntawd lawv yeej laib, tab sis ib siab xav ces yeej xav kom khwv tau ces muab ntxiv tsuag tsuag rau lawv xwb. Koj mus Smart Chat, koj mus qhov tias Smart View, Smart View, Chat. Tag kis lub xov tooj hauv yom. Tom hauv xwb os. Peb tej khaub hlab ntua tag tsis muaj tus ntxiv, peb tej khau ris khau tsho ntua pom li nyob, koj xwb thiaj yog tso xov, yog rau koj ntxiv thiaj tau na. mas nrog kuv mus tsev, teeb meem me me tsis txhob muab ua kom loj. Ib tsam ces huab yuav nrog phoo. Koj txiv, cov no ces txhob rau xyaum, xyaum tej lab npaum no tso. Ob tswv lub twb tsis tau tua yog? Kuv lub tua. Ntxhov ntxhe.